Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie mingh zaeng mueiz oc. Hitv naaiv duqv nduoh norm ziangh hoc aqv. Fai yie mbuo heuc nduoh dingv zung oc. Mingh zaeng mueiz. Maaih dauh gorx oc. Hnoi-hnoi yie mborqv dienx bun ninh, heuc ninh mingh zaeng mueiz oc. A'hnoi yie mborqv dienx bun ninh oc. Mborqv dienx bun ninh. Oc, nyei hnoi oc. Wuov hnoi yie mingh zorqv mueiz wuov hnoi ninh gorngv njang hnoi ndaangc mingh oc. Njang hnoi ninh mv maaih mingh, dongh a'hnoi oc. Ninh gorngv a'hnoi ndaangc mingh oc, a'hnoi ninh mingh haaix? A'hnoi ninh mingh lorz sieqv-dorn oc. Mingh wuov ndiev lorz sieqv-dorn. Heuc ninh mingh zaeng mueiz, ninh gorngv njang hnoi ndaangc mingh, mv hiuv haaix hnoi. Ninh gorngv njang hnoi hnangv. A'hnoi oc, a'hnoi yie mborqv dienx bun ninh oc, ninh gorngv ih hnoi ndaangc mingh oc. Ninh gorngv, ninh joux waac ninh gorngv njang hnoi ndaangc mingh. Ninh hnangv nor nor deix gorngv, haaix hnoi, haaix hnoi mbuo mborqv haaix hnoi ninh hnangv nor, hnangv naaic nor gorngv. Haaix jangx oc, yie mborqv dienx bun ninh oc. Bueix jienv coux hnangv dungz naaiv siouc, hnangv dungz nor siouc. Ninh gorngv, o, naaiv a'hmuangx mangc gaax. Ninh gorngv oc, a'hmuangx mangc gaax phone oc. Fai yie mbuo heuc, yie mbuo zeiz waac heuc mangc điện thoại oc. Maiv gunv waac liuz mbuo heuc mangc phone oc. Mangc luoz mangc nor phone nor. Ninh mangc phone, mangc taux 4 dingv fai 5 dingv nor ziangh hoc fai gorngv mangc taux lungh njang nor yie mv hiuv. Ninh gorngv kouv haic, oix njormh haic. Yie gorngv, wuov, mbuo naaic dongh naaic kouv. A'hmuangx mbuo zoux haaix nyungc? Ninh gorngv mangc phone. Mbuo naaic 30 lengh hnyangx mangc haaix nyungc phone aqv. Yie mbuo yaac mv zeiz gu'nguaaz mangc phone mangc taux lungh njang. Yie ziouc gorngv, hnangv naaic meih haiz kouv haic, dangh meih 12 dingv, 12 norm ziangh hoc mbuo ndaangc mingh maah. Ninh gorngv, o, mv haih wuov norm gorngv. Mangc gaax dangh ninh haih mv haih daaih oc. O, naaic dauh gorx zien, gaax zuqc ninh zien mv haih maaih haaix nyungc waac gorngv. Liuz nzengc aqv. Zoux haaix nyungc zoux mv ziangh, zoux mv benx nyei. Yie ganh mingh mangc gaax se gorngv zaeng duqv bungx baav oc. Yie ganh dorh ziouv nzuonx daaih wuonx ziouv. Ninh mv daaih nor yie mv bui ninh aqv. Se gorngv yie mingh yie zaeng duqv nor yie mv bui ninh aqv. Se gorngv ninh daaih taux ndaangc, zaeng duqv ndaangc bui ninh. O, kungx bueix ziouv hnangv. Mv bueix ziouc mingh zueiz ziouv mô tô cie oc, zueiz ziouv cie, i norm cie zaux wuov nyungc cie oc. Zueiz ziouv mingh wuov ndiev lorz sieqv-dorn. Daaih taux oc, gaeng ziouv mbuo, gaeng ziouv yie daaih nor ninh kungx yietc dangh dangh caux sieqv-dorn gorngv waac. Mv haih fu nor, ninh mv zoux nyungc ninh gorngv ninh nyei waac hnangv. Ninh mangc yie zoux hnangv. Dangh taux jiex dangh jiu oc. Taux jiex yie daaih mangc gaax nyei hnoi yie zorqv wuov bung mueiz, wuov deix mueiz oc. Wuov deix mueiz lai ninh yien naaiv fai maiv yien naaiv, se gorngv yien naaiv, se mangc gaax ninh yien mv yien oc. Mienh gorngv deix mueiz lai naaic se gorngv mbuo zorqv nzingc nor ninh daaih yie jienv naaiv. Hnangv nor mv buatc nor oc. Buatc mi'aqv oc. Mv buatc maaih. Ninh ndaix mi'aqv oc. Buatc mi'aqv. Mienh muoz za'gengh yuov lorqc, daaih taux jiex norm domh baengh-baeqc naaiv. Hlang haic oc mienh muoz naaiv. Yie yien jienv naaiv baengh-baeqc gorn oc. Zaeng mueiz nau naaiv. Zaeng jienv norm dorngx naaiv. O, mangc gaax ziux nziux ndiev norm ziepc zorng naaiv hlang deix yien norm ziepc zorng naaiv yiem yie mbuo ndiev biauv oc, yiem yie mbuo nyei biauv mangc buatc wuov ngaaic ziepc zorng ningv nyei. Norm ziepc zorng nor hlang deix yie nor. Mangc gaax, nyei hnoi naaic yie yiem ndiev norm nquav zaeng mueiz naaic, ndiev naaic, ndiev norm nquav zaeng mueiz naaic. Maaih yietc diuh jauv naaiv, maaih yietc diuh jauv naaiv. Yie nor gorngv dangh wuov dauh gorx, ih ndorm oc, yie mborqv ziex norm diemx bun ninh gorngv zioux, ziex zioux waac bun ninh. Naaiv fu nor, yietc dangh ninh gorngv ninh jiex sing daaih. O, gong mangc haic aqv, zoux dangh gong mangc gaax ndaangc. Gorngv yie mv duqv kong, ninh gorngv hnangv nor deix, ninh gorngv ninh mv duqv kong, gorngv ninh lungh ndorm bueix jiex sing, 11 dingv 12 dingv cingx jiex sing orqc. Lungh muonz bueix njormh, biaa dingv zungv lungh ndorm, lungh ndorm zingh bueix njormh oc. Mv zeiz lungh muonz bueix njormh. Za'gengh yuov haic. Mangc gaax naaiv, mv nyungc naaiv mv bei naaiv haaix nyungc biouv naaiv. Yie jienv naaiv naaiv, naaiv mv gaengh zuotc mv gaengh sitv naaiv hiuv haaix nyungc biouv oc. Haaix nyungc biouv mienh muoz mangc gaax naaiv. Mv nyungc naaiv se baang oc, maaih deix mienh heuc ka'lorngh. Mienh muoz, muoz daaih aqv. Daaih duqv deix daaih, daaih duqv i buo norm daaih. Daaih duqv i buo norm daaih. Weic naaiv mueiz daaih duqv i buo norm mbuo mv mengh fav mangc oc, mbuo ngaengv go hnangv. Yiem go mv gaengh mengh mangc. Mienh muoz aac, wuov lorh norm tongv oc, haaix jangx daaih mueiz naaic, daaih duqv ziex norm daaih ndaix liuz mi'aqv. Yietc norm mv buatc mi'aqv. Mienh muoz aac, dangh lorh deix ndaangc daaih mangc. Dangh yietc norm ziangh hoc ndaangc daaih mangc. Daaih duqv i buo norm mueiz, maaih deix bieqc mi'aqv, maaih deix ndaix mi'aqv. Dangh yietc norm ziangh hoc, dangh yie mbuo yietc dingh bienh ndaangc daaih oc, yietc dingh bienh. Hitv naaiv 11 dingh bienh, 11 dingv aqv. Yie mbuo heuc 11 dingv, maaih deix mienh heuc 11, hitv naaiv 12 norm, 12 dingv, zeiz 11 dingv oc. 12 dingv oc. Dangh yietc dingv ndaangc daaih mangc. Hnangv aqv mienh muoz aac, hnangv loh. Hitv naaiv aqv duqv yietc norm ziangh hoc aqv. Nyanc dangh hnangv se mingh wuov qaqv mangc dangh a'jang wuov norm mueiz tongv oc, daaih mv daaih se gorngv mv daaih nor zorqv dorh ziex, dorh jienv njiec fai dorh jienv nzuonx nor wuov dauh gorx ninh ndoqv lov yie ninh nduov yie ninh mv daaih. Nyanc dangh hnangv se mingh wuov qaqv mangc dangh wuov qaqv norm mueiz tongv se, se gorngv zaeng duqv se dorh jienv nzuonx, zaeng mv duqv se yaac dorh jienv nzuonx aqv. Zinh hnoi mv daaih dauh gorx naaic ninh haih nduov mienh haih lov yie. Nongc mienh gorngv waac mv maaih zien nyei. Zoux dangh ninh gorngv duqv kong aqv, gong camv haic, haiz ninh yiem jienv biauv gu'nyuoz bueix njorngh nor. Nyanc baac hnaangx mi'aqv loh. Ih naaiv mingh mangc gaax, se gorngv mueiz daaih se zorqv zaangh jienv norm mbuoqc dorh nzuonx aqv. Se gorngv mv daaih nor, zorqv norm tong zaangh norm mbuoqc dorh nzuonx aqv. Daaih mv jiex naaiv, mv waac daaih. Mv zeiz gorngv mienh lueic, yie ganh se yaac lueic nor, weic bung baav mueiz hnangv. Se gorngv zaeng duqv nor, dorh jienv nzuonx nor. Wuov dauh gorx se yie zien mv haih funx nor. Mienh muoz se maaih mueiz nyei, mueiz maiv gaengh daaih. Mueiz maiv gaengh daaih. Mueiz maiv gaengh daaih ov, mienh muoz. Mienh muoz se maaih mueiz nyei, ninh mueiz ninh mv gaengh daaih oc. Ih dangh lauh deix, dangh lungh aqv hmuangx fai, ndaangc aengx daaih mangc. Mingh wuov ndiev mangc gaax, wuov ndiev zaeng wuov ndiev mangc gaax. Hitv nor naaiv hiv yiem jienv nor doz laangh naaiv. Za'gengh naaiv hiv lungh aanx oc, za'gengh zien yuotv. Yie mingh wuov ndiev nor nquaqv oc. Wuov ndiev nor nquaqv faaux nor, nor ga'ngaaic mangc maaih diuh ndiangx naaic oc, faaux nauz naaic. Naaiv zorng zorng, naaiv zorng zorng, naaiv dongh naaiv zorng zorng wuov ndiev nor nquaqv gan nor, nor nquaqv faaux taux dongh ndiangx nauz. Nauz yie zaeng yietc norm mingh mangc gaax. Daaih taux ndiev daaih loh, faaux taux jiex daaih. Za'gengh yuotv i norm ziangh hoc mienh muoz, yuotv haic oc. Zaeng mueiz lorh, lorh norm mbaengx gorngv ga'ndiev naaic. Wuov norm nquaqv norm ga'ndiev naaiv. O, mienh muoz, mv zaeng, mv zaeng, mv zaeng loh. O, mienh muoz, hiv mingh wuov jiex norm mbaengx naaic, jiex norm mbaengx-baeqc. Mingh mangc dangh mangc gaax mueiz daaih mv gaengh, se gorngv mv gaengh daaih se zien mv haih funx norm zuov oc. Hiv naaiv buo norm ziangh hoc aqv, buo dingv zong aqv. Mienh muoz, yaac ndiev daaih taux jiex buo dingv lingh aqv. Hiv faaux mingh mangc se mv daaih se, se gorngv yietc norm mueiz mv maaih oc. Se zorqv mueiz-tungv nzuonx biauv se gorngv wuov deix mangc daaih mangc mueiz-tungv nyei mueiz se yiem jienv nyei. Mv zauc ninh nor, tingh hnoi lauh deix ndaangc daaih mangc se gorngv mueiz daaih daaih, se zorqv zaangh jienv mbuoqc nzuonx nor, se gorngv yietc norm mueiz maiv buatc mi'aqv oc. Zorqv tungv zaangh jienv mbuoqc nzuonx nor, faaux mingh mangc gaax. Faaux lorqc mienh muoz. Naaiv se jauv, naaiv se janx-baeqc miuc mingh wuov jiex zoux gong nyei jauv oc. Giev dongh miev lorz zaangh nor deix, zoux ndeic nor deix. Faaux mingh mangc gaax. Lauh haic, i norm ziangh hoc, duqv i norm ziangh hoc buo dengv aqv. Mangc gaax daaih mv gaengh. O, mienh muoz, se maaih norm baav mueiz yiem lauh ndaaix nyei naaic. Naaic mv bei naaic daaih mv gaengh fai mv gaengh oc. Nziex mv gaengh fai? Diev mangc gaax oc. Mueiz mv gaengh daaih. Deix mueiz se yiem jienv wuov, wuov tongv gu'nyuoz. Hiv dangh. Se gorngv mv duih mbiungc oc. Naaiv mv haih duih mbiungc, mv hiuv weic zuqc wuov ngaaic lungh maaih deix mouc nyei. Maaih deix maaih norm baav dorngx maaih mouc nyei oc. Ga'nziex duih mbiungc hnangv. Se gorngv mv duih mbiungc nor yie ngaeqv naaiv zuov oc. Dangh yie zuov dangh taux biei dengv. Se gorngv yie naaiv zuov dangh aqv duih mbiungc se nzuonx nor, se gorngv mv duih mbiungc se yie naaiv zuov taux biei dengv biaa dengv. Zuov taux biei dengv biaa dengv se mv haih daaih se nzuonx nor mienh muoz. Weic zuqc naaiv se gorngv yietc daaih nor mbuo ziouc zorqv jienv nzuonx, dingh hnoi mbuo mv zuqc daaih aqv. Se gorngv ninh mv daaih nor dingh hnoi mbuo aengx zuqc daaih oc. Hitv dingh hnoi yietc i hnoi, i buo hnoi ndaangc daaih mangc oc. Nyei hnoi wuov ndiev bung oc, ndiev nquaah jiex zorng wuov ndiev bung naaic, zaeng duqv biaa juqv hnoi nor, yietc hei nor cingx daaih nor. Hnoi maaih mueiz yiem wuov mv hiuv ninh zoux haaix nyungc nor, ninh daaih wuov mangc mueiz tongv ninh mv daaih, nqa'haav ninh cingx daaih nor. Mv haih daaih mueiz, haih daaih. An jienv wuov maiv guiv nor, dingh hnoi lauh daaih ndaangc daaih mangc. Jiex naaiv mueiz naaiv ninh mv haih daaih. Nzuonx biauv, dingh hnoi ndaangc daaih mangc.